Hola, soy Josiah y hoy vamos a mostrar cómo se conecta el Game Stick Pro. Consola retro. Hoy te voy a mostrar cómo se conecta la consola retro. Vamos a sacar todo de la caja. Ponemos los cables por acá y la joystick acá. Está el joystick. Acá está. Vamos a conectar este USB, que es el receptor de los joysticks. Ahora vamos a conectar el cable de alimentación. Ahora vamos a sacar la tapita y vamos a poner el extensor, el HDMI. Ahora vamos a conectarlo atrás del tele. Primero conectamos acá. Ahí está. Y el USB acá. Listo. ¿Dónde está el Mario, papi? Pon el Mario. Una vez que lo conectamos, esperamos que cargue. Y acá le voy a mostrar todos los juegos que tiene. Acá en favoritos puedes poner los juegos que a vos te gustan, que querés jugar más tiempo. Acá le voy mostrando todas las consolas. Vamos a jugar al Mario Bros. La vida extra. Con este cupón de descuento solo por septiembre tenés un super precio y un envío gratis por todo el país.